Nem. Nägime. Aa, no, nägite. Ja. See on ju tema, kes on seal kink otsas. Rapsib, jah, liiga. No, nüüd on ta... Ta vaatab, taha ka, no. Ära. Taha vaatab. Rau, Raits! Väga hea, väga hea. Teistuse kadedus. Raulikult! Raulikult! Tuli, hapa! Läheb, Raits! Hei! Näeme siis teisel pool. Kõige siis sinna kink otsa minna, sest seal näeb selle tudavuse ka äkki. Häh? See on tõu.